Выль клубъёсыстэк ӧз ортчысал но ӧз радъяськысал «Элькуновидение» фестивальмы. Озьыен, тау кариськомы Ижкарысь «Шкаф» компанилы, кивалтӥсез Николай Санников. Учкисьёслэсь тужгес но вылӥ дунъет басьтэм кырӟась пусъемын луоз «Шкаф» компанилэн сертификатэныз. «Шкаф» — ӟеч адямиослы ӟеч мебель. Озьы ик тау кариськом Эгра ёросысь Олозо Люк гуртысь ужбергатӥсьлы Светлана Игнатьевалы. Туала арын пельнянез быдэс дуннеын кутыны дышетскизы ини. Быдэс производствоос усьто, но коньдон сьӧры уиськонзыя ӟечлык сярысь воксё вунэто. Нош Олозо Люкын ӧз вунэтэ. Татын кутэм пельнянь котьку но вылӥ дунъяськиз, али но 10 ар талэсь азьло но. Олозо Люкысь пельнянь тужгес ческытэз. Утчалэ, юалэ, куралэ магазинъёсысь Олозо Люк пӧрамъёсты. Милям спонсормы Алнаш ёросысь «Колос» гурт возёс, кивалтӥсез Алексей Медведев. Туй но нунал. Тыршо возёсын ужасьёс, бусыосын но фермаосын, соослэн тыршемзы асьмелэн ӝӧкъёсмы вылын. «Колос» — со ю-тысен тырмем шеп. Дано мед луозы гурт удысын ужасьёс. Эшшо одӥгез гурт возёслэн кивалтӥсез, Ува ёросысь «Авангард» хозяйстволэн тӧроез, Кун Кенешлэн депутатэз Фарид Халитов мылысь-кыдысь юрттӥськиз «Элькуновидениез» ортчытыны. Сооске татын чузъяськись кырӟанъёс азьланяз юрттозы гуртын улӥсь калыклы эшшо но мылокыдо ужаны. Калык зарни шуэ нянез, но котькудӥз тодэ, зарни со мальдытэ гинэ, нош нянь кужым сётэ. Нош ческыт нянь пыжо Эграла. Асьтэос эскере но дунъялэ. Ческыт нянь огазеяськон — «Элькуновидение 2017» вожвылъяськонлэн спонсорез, кивалтӥсез Андроник Булабян.